Pen local MLA hisap Surjit Sing kardom nangpajirlo, kardom. Pini ning arongpik. Pi athema ma abotor ta mepik. Phang-ok eta phang-ok sa phang-ok ave. Pini dak chephong sadin, ni samdin si kedo. Ilitum bhag keme lapulo, akai CM Doctor Tuliram Ronghang ladak chief guest hisap lagi. Pi apotlo, itum dak development, Diphu town angbong. Diphu town angbong, neli, alangli kepa develop apot, neli local MLA hisap, suri suri, atum suruji. Pi alam thelo, Diphu town angbong, Lulurangso abojar, market shed, amebong lo. Tovar, four lane atovar, seramlo. Lapen non, chephong saji atovar ta klembomlo, kemeji aphan ta ako alangli, ujubo, alangli bangsi, lasi, ilitum ladak, non, pini, aphrang phrang, BJP along dolo, nanglitum dia, atum ta pini ngai chepa dolo bage, mistri. Pi apotlo, ilitum ladak dolo pulote, kelong nai, alam akam do. Town asor, ladak kheti klem un-e. Town asor, sakori bakori avete, avete, reng un-e, ante kopilo atum kereng. Ladak ke iya stock kedo BJP along ke. Pilo, sang kelong nangji aphan tame. Aru tangka poisa. Ei, cheklo jon. 1250 atangka, Orunodoi. Lata long. Lapen ration card. Town asor, pule kelong lejan po abang kali. Ration card pen. Sang 5 kg pen inut. Amonit. Bang pho, bang throksi lote. 35 kg. Acheklo jon tin si kelong si do. Anta kailang. Non ladak ilitum, lahai longlelo pulote. Ei, ehem asor, sakori, nane peon, chowkidar, LDA. Det keja atum alam kroi masi. Angdeng kethom along pilo kepu. Abangphutin ta det keja atum alam kroi masi pima arnam aning kehang. Kalite baduta keja abang plang un-e. Lapen non kedobom, lapen non kedobom ke Diphu Municipal Board pulote rat kro pen chenglo, Ward Commissioner atum anlo, lapen Council pulote neli kejapon pen chenglo, EM, MC atum anlo, non kedobom det keja atum aphan ke arnam si batlo. Arnam si lasi angdengso hini along pulo lasi keja abangphu ahukum kekroikre abang ke arnam kapikhat tang alam si kekroikrelo. Lapen lapuson kekroi keklem abang aling ke amethang aphu athak kangsai chevanpo puke neli lake pu kali. Lake Bible alam si pu. Laso alam si tika along. Don suri isi sose, hadak J I Kathar atum arong lo, APHLC lapen Congress pen che-o pen BJP aparty along klemrap pen nangpu kevang ahut, meeting jutdet pen meeting, hadak kepha kapatir pita, J I Kathar, ai asomar lapen abong asomar atum angse. Ihur si Shillong KSA along a president kevan abangphu atum si J I Kathar aik asomar atum si hadak patir piponsi hadak non ason joining program hadak ta kethek ponlo. La joining program tangdet pen aphi an kechota J I Kathar aik ahem si itum aphan nangchaklo. Lapen hadak si mari ta chodamlo. Chodet pen aphi neli hala ke VC ahem ta vordam. Alangli hem ta vordamsi neli poho pen achodamlang. Lapen aik aklengsi Harlongpi Ingti, alangli aphrang Nagaland si sakori klem, alangli hem ta vordamsi nangsunlo angsong pen. Nangsundet pen neliphan nangpu pilo ma? E sir, nangli vang nangne le. Nelitum Bible along ketok ketok Christian atum ke, je angve kethe atum aphan ke, itum man peng pidamsi, itum humri dam nangji. Nelitum Bible along ketok ketok. Laso alam la Longkiri Tisso kehai, alangli social media along ta puselo alangli kaningje. Lasi non ke theklonglo Karbi Anglong ladak J.I. Kathar abang ke Bible pen ta ulta thupha. Je non rat chari atum aphan an ke Bongo Sena pusi pupu. RSS Bongo Sena pusi. Te neli ke Tuliram Ronghang ke Bongali organization a-leader kali. Roland Killing ke lake Bongali kali. Te Bongali ke Bangladesh isi Bongali organization. Hala lake Bangladesh along isi do Bongali organization. Latum ke Bangladesh kaparlo ponji pusi la Bengal pen chenglo isi organization do. Lasi alangli Mohit Bijoy Teron ke hai thanlo pon laso alam. Lasi non ke CEM, EM, MLA, MP, minister atum aphan an ke lake Bongo Sena lo. Sita nangtum munthi parsik nangji pini Karbi Anglong arat ahirjume ave pulote, nangtum kanghon kangjinso ave pulote, Arnam ahirjume ave pulote, Hemphu Mukrang ahirjume ave pulote, lapen ke rat ahirjume ave pulote, pini Johnny Timung akehai ta MAC dak Lumbajong pen manmedaji. Pini Bidya Sing Engleng ta dak Diphu pen bidai phli MLA manmedaji. Neli bata Karbi Anglong arat ahirjume ave pulote, Arnam ahirjume ave pulote, MAC atum neliphan nangkanghon nangkangjinso ave pulote neli mata CEM manmedaji. Lasi non pini dak nangtum pinpur alo do. Neli nangtum pinpur alo lake un-an ke-un-an si neli lamchak nangpidaji, mohet neli engineer aphan hanglo ta. Lake do-an application an tame ladak laso ningkan angbong kene podet pen sai angdeng deklem pon yaji aphansi lamchak nangpilo nangtum aphan ta. Thiri atovar pen chenglo, thiri boundary wall pen chenglo, waiting shed pen chenglo, thiri along barpi barso ahem pen chenglo, la kachechak an akam an ke, nangtum mohet kipu an akam ke, neli laso ningkan angbong nangklempi aji pusi nangtum aphan waitak larsa pen pachinilo don mali. Don mali atum nangtum chinilo. Je laso ningkan angbong, laso ningkan mane je financial year pupo, March an ke lake, laso ningkan pusi pupo March an ke. Laso ningkan angbong Diphu arongsopi along kopi pi asai angdeng lo neli dak kangpu ponji. Ho Botanic hadak garden 8 kilo pen university lapen ke dak Gandhi Park an ke four lane, laso ningkan angbong ingpu ponpo pusi nangtum aphan pangdak ponlo four lane atovar. Pini abang ke Diphu flyover non tiar bom. Laso flyover mesen pen nangtum theklongpo. Guwahati a-flyover asonthot ladak ta jak anam. Ini apa, sorry, ini apa ya? Ya, pini dak Chephong Sajir pathu aklam along pini dak, pini lethot ta arnivang ta chemin mepin, mane BJP along nangjo mass joining, mane nangjoin dun abangso asai angdeng along pini dak Diphu lethot mate Lumbajong angkang ta pini Chephong Sajir apathu aklam along puthot bang pharo hini sose APHLC lapen Congress pen cheng kapat kade pangre bang 300 an do. Pini bangso nangjoin dun do. Lasi kevangji lang arni tame dan si ako nangjoin ni ahavar ahavar pen nonke chithur pa arong arong asong chithur paklo. Lasi non birta pali bom do pini thot ta ward number 12 along Vice President in charge APHLC along, ward number 12 Vice President in charge Rensing Teron alangli kejapon along pini bang pharo hini athak dolo lapen tho sase ahavar ahavar pen rong 13 do, dak pen athak ke Congress, second ke Congress lo, lapen inut banghini ASDC atum pen pangrup pen bang 300 athak pini dak nangjoin dun lethot lo. Lasi kevangji lang arni ke-ongdung a-vote pen BJP an pai di masi pini dak bangke alanglitum ta aning aklong pen kamang cherap dunpo, BJP an dovetpo pusi alanglitum bangso chematha pen pini dak nangjoin dunlo. আজি ইয়াত চেপং চাজিৰ খেলপথাৰত আজি যোগদান কাৰ্য, BJP joining কাৰ্যসূচী পতা হৈছে। কাৰ্বি আংলং বিগত প্ৰায় 1 মাহ, 2 মাহ ধৰি প্ৰতিদিনে মানে জইনিং প্ৰগ্ৰাম হৈ আছে কাৰ্বি আংলঙৰ চুকে কোণে। ঠিক তেনেকুৱা আজিও তাৰ আগতেও লুম্বাজঙত বিভিন্ন এৰিয়াত মানে জইনিং প্ৰগ্ৰাম হৈছে। তেনেকুৱাকৈ আজি চেপং চাজিৰ খেলপথাৰত আজি এই টোটেল 13টা গাঁও, চেপং চাজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ওচৰ পৰা ৰং চিকলাম কৰা ওচৰ পাজৰ যিমান আছে প্ৰায় 13টা গাঁৱৰ যিমান APHLC, Congress আৰু এক দুটা যি ASDC আছে, সেইখিনি আজি জইন কৰা হৈ গ'ল। প্ৰায় অকল APHLC 200টা অধিক APHLC join কৰিছে। ৰেঞ্চিং টেৰণ নেতৃত্বত, ৰেঞ্চিং টেৰণ হৈছে APHLC ward number 12ৰ উপ সভাপতি, তেখেতৰ নেতৃত্বত APHLC আজি জইন, সৰহ সংখ্যক জইন কৰা হৈছে আজি। লগতে কংগ্ৰেছ মিলাই কিনি প্ৰায় 300 অধিক জইন কৰিছে, যে আগন্তুক বিধানসভা নিৰ্বাচনত অধিক শক্তিশালী কৰিবলৈ বিজেপিত যোগদান কৰা হৈছে এওঁলোকে। আৰু এনেকুৱা মানে অন্তৰৰ পৰা মানে এওঁলোকে বিজেপিত কাম কৰিব বুলি আজি প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়া হৈছে। হয়, আমাৰ যদি লুম্বাজং সমষ্টিত যদি আমি চাবলৈ যাওঁ, তেনেহ'লে আজিলৈকে বাৰংবাৰ মানে এই কিছুদিনৰ ভিতৰতে বহুতবাৰ জইনিং হ'ল, মানে তেনেকুৱা আহিবলগীয়া সময়ত আৰু দেখা যাব নেকি? আৰু দেখা পোৱা যাব। চুকে কোণে পৰা যিকেইটা আহি আছে, খবৰ আহি আছে, ক'ৰবাত এগাঁৱৰ পৰা তিনিটা, ক'ৰবাত চাৰিটা, এনেকুৱা কৰি মানে সদায় যোগাযোগ কৰি আছে। মই কৈছো, হ'ব, হ'ব, সময় লওক, লাগিলে এমাহ সময় লওক, মানে একেবাৰে এটা মাছ জইনিং প্ৰগ্ৰামটো আমি ঠিক কৰিম, এটা এৰিয়াত ঠিক কৰিম বুলি কৈছে। ইলেকশ্যনৰ আগত মানে অপজিশ্যন খালী হৈ যাব নেকি? বৰ্তমান যিটো ধৰিছে, যদি তেনেকুৱা যিটো বৰ্তমান যদি চাবলৈ গ'লে, তেতিয়া তেনেকুৱা নিচিনা আমি দেখা পাইছো। দিনে দিনে যিটো আমি আশাবাদী, মানে যিমান পাৰে আমি জইনিংটো লৈ আছো। আৰু সেই আশা কৰিছো যে আমাৰ আহিবলগীয়া অপজিশ্যনটো মানে প্ৰায় নাইকিয়া হ'ব বুলি। আৰু recently Gaurav as a local MAC আপোনাৰ সমষ্টিত এইটো হৈছিলে ঘটনাটো। মই যিটো ব্যক্তিগতভাৱে মই ক'ব বিচাৰিছো, সেইটো মই ব্যক্তিগতভাৱে মই ক'ব বিচাৰিছো যে তেনেকুৱা কৰাটো মানে মই বোধহয় মানে ভাল লগা নাই। তেখেতে এজন ডেপুটি লিডাৰ হয় এটা লোকসভাত। সেইকাৰণে গৈ কিনে যে কোনোবা ব্যক্তিগত হয়, আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহৰ কিবা ঘৰ বনোৱাৰ অধিকাৰ নাই নেকি তেওঁৰ ক্ষেত্ৰত? বা অকল তুলিৰাম sir, CM doctor Tuliram Ronghang ঘৰ বুলি নহয়, যিকোনো ঘৰটো তেনেকুৱা পাৰ্চনেলি গৈ কিনি আমাৰ তেনেকুৱা কৰাটো মানে বেয়া বুলি মই ভাবো। সেইকাৰণে মই তেখেতক মই তেনেকুৱাটো যাতে আহিবলগীয়া অনাগত দিনবোৰ তেনেকে যাতে এনেকুৱা নকৰিবৰ কাৰণে মই তেখেতক মই অনুৰোধ কৰিছো।